الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Дела волчу, беркате, хьикмате, сийлахь, лараме долу Къуръан доссийначу, адамаш ийманехь нисдинчу, исламан новкъа дехначу, царна ихьсан некъ гайтинчу. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда адамийн эла волчу, элчанийн имам волчу, бакъонан гӀортор йолчу Мухьаммадна а, сийлахьчу цуьнан гергарчарна а, тӀех дикачу цуьнан асхьабашна а, массо а меттехь, ерриге заманашкахь. Къуръанан дозаллех лаьцна нуьрах лепаш 40 хьадисах хьадис ду хӀара а. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Ибн Ӏаббас, АллахӀ реза хуьлда цунна, дийцина АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, элира аьлла: шен даг чохь Къуръанах хӀумма а доцу адам доьхначу цӀийнах тера ду. Тирмизис дийцина хӀара. Цо аьлла, хӀара хьасан, сахьихь, шинна дарже хьадис ду. والحمد لله رب العالمين.